Bojor baine dega jaide he picnic oto, New Year oto, bojor baine mod hei ai, hanji hei ai, maramari goron, ei satro satri ho, ei gabucche gaburi ho. Hintu mui ebola ot ekkan message hi hom, ekkan aro request o guribar semme ai. Je judukko joda dol gabucche gaburi agon sigunottun, mane parile sini ekka hom gorana, noyo parile hana. Ju ju bekkunore, tumi jegen hobor po, bojor bangene je New Year ho, sot maramari sole, iye gurare sole, mod hei ai, hanji hei ai. Ta sini bile hana bojong eyo sen mui no hom. Hei janile jeguno jinis gom, hei no janile jeguno jinis bojong. Te amone control-e amone sajjo sajjo guri amone bile, amono andachan hei ai. Hobor peye hele do hucchu noi. Sini ek bador enjoyment ama culture-anot age. Te Biju melani do sini hajai. Bekkune hei, je je hai. Hintu ei je bojor bojor baine hocche bajana sini hintu thik noi. Ei je bojore ekko guri nuo bojor eje, se nuo bojorbo dinnot ekko guri do din ejede bojore. Sibe parile gome dale e bojor bekkune palibar se. Hi guri paribong sot ami? Dormitto onno jadi dokke guri mondirot o mone hole jei paribong. Ek noi mondirot noi gele somajje loi hai hure je je gom gom jaga age, senokke ole bere paregoi. Sodor modor idu ole bejere paregoi, udur bojong guri pare para. Te mane picnic ot do hei paregoi, bile picnic no hanagoi bile sen noi. Hintu sini do ekkena limited gurinei, ek noi hele hanagoi ai, parile do noyo hanani. Bile do mana do no gorongor mui. Parile do noyo hana, sen do best solution ai. Hintu heleyo ekka ei nanganotte ekka guri hana ai, mane senokke hucchu no oi para ai. Hitte hole bojore ekko guri do bana ekko nuo New Year ejede oni. Te sot celebration o gorana yo usit. Te se loge sen no gurinei gom ham gurinei lab. Jegen dinno judi gome dale judi ami start guri morning, gom morning benne udi ada morning walk gurile fresh lage do. Se gurinei judi ami bojoro judi gom intention-e, gom mone, ekkan gom plan-e judi ami start guri, obviously mane din se, dinno do gom oi jai jai. Se gurinei bojor bo ektal high chance taro gom jebar. More jodi idu dage mane hi hom, 2025-ot, ei bojor ai, na gelle bojor olo, idonne mor mane mondiro jeinei pratna gocchong ide ekkan jinis pebatte ai, gome dale jebatte se bojorbo aro se loge loge. Te se jinissan je nahi mui makkongoi, seno mui peyong. Mane mor ekkan monanot starting-ottun elode bile e bojor Bhogoban Buddho iyen mor pebar dap. Se guri mondiro jei jai pratna guri ecchong ode ai huju hono biharottun udol hona. Se gurinei mane judi mui bile hongotte guribe pebe siyen noi, hintu ekkan gom intention, ekkan gom bhabona, ekkan gom plan o jaide ai mone mone. Se guri start gurile gom do. Te bile ganja heilongoi, mod heilongoi, biri hei ai bile puri agongoi. Ui sora parot aingo bile manjelo hocche suli gelogoi, tale harle amonoro hoti, mane ta loi maramari gurilo, ta loi gom relation no obo ar no thebar sedokko possibility nei. Te se loge loge amonor bap maro nang, adamoro nang, sigun hocche baja jeyegoi. Senotte bekkunore ekkan hojoli, parile male ei bojorbo gome dale ami start guri, gom bhabona loi ami start guri, ekka gom intention loi ami start guri, hitte hole at the end sen amar lab obode, manjor noi, sen tor lab obode. Senotte iyen noi tomare idu ei video bo pajar gorong. Ju ju bekkunore.